James chapter 1 ni simi 8 jora ni yagulo verse 9 ni simi verse 11 jora amono sung bujina thangi tonglayo belai doro kukhe দুইটা বদল হাকে দুইটা ক্যাটাগরি ni kognoro khursa jaka abor bahaino phatani borogya believers poito khlainai rok bigra bahaino poito khlainai gönang bahaino poito khlainai khorokni no khibijaknaya khorokni no important no tangmale khorokni rok no bomo hayengkangke poito khlai nai rok okay haike mane bobonotui kungsuk thai akongno bujirna bagino okok sijaka because borok ongoi asai phaike kaisa mane kaisa no tui belai kungsukna musung jaklayo hedona na totan kaisa purpose hedeba ba tomono pore na ke ba engineer ongoi engineer hani phunogoi kungsukna musung jago doctor ongke ba doctor ongoi ke tomono PhD holder ni doctor ma ongoi iko angklai phunuka ka ba haike no khoroksa gari company mari ke ba kahamko gari sanamoi himle plane sanamnai company ka kahamko plane sanamoi silai sanamnai company ke ba kahamko silai sanamoi mane joto no janija department no janje area wo kungsugoi phunukna muchungo saulo musing tongba yes or no aboni bagay no o jaga bahai no chokdi ni saitong bla na kerinyo saitong nang chokdi kungsugoi phunukdi gananau saitong kungsugoi phunukdi phiaba singela bang nai nei kengke bobonotui kungsuk thai okay bobonotui kungsuk thai ba tangei kungsuk thai abono sing clear ke naina bagai 1 Corinthians chapter 1 verse 31 porike sing nogo 1 Corinthians chapter 1 verse 31 Pordi koroksa Oi khoroksa suk kok kotor sana muchungkhe haika ba kungsukna muchungkhe Kaitor klaima samungni bagai kok kotor satung Kaitor klaima samungni Kaitor khlaima samungni bagai kok kotor sana ai satung moke te kebo musuk tatong te common version ro ang porisin ke khanadi if you want to boast nang tomungno kungsungna muchungo hungke kok kotor sana muchungo hungke boast only about the Lord subrayungno tuise nang kungsuk dik subrayungno tuise nang kok kotor sadikini saw amen obono nang te deeply bujina musung kangke Jeremiah o thangai mano Jeremiah chapter 9
verse 23, 24. Jeremiah chapter 9, verse 23, 24. Chapter 9. Yes, Purdy. Okay. Nang 시작만 승사로. 니니야 시마노 뜨는 공따 속디. Okay, 또 만바게트 말 만바키야. 너또 만바키야. Purdy. 시나이 너 흔께 능 시마노 뜨 공따 속디. 판근ang no hongke a panno tui bo kungta sukdi a panno phunugui kokotota sarik ranggenang bini rangni bangai kongta sukthung nung ranggenang ni mano rangno phunugui kungta sukdi kokotota sadik piaba kongchuknai borok ano subrayung hinai shithung okay nung bo area bahake kungsugui tong saimenya piaba kungsugnani no hongkanke angje subrayung okay angje subrayung hakeba perfida line no piaba kongchuknai borok angno subrayung ini shithung shithung ni sao subrayung sabo tei saimanthung ang soike hamjago tei sinsaro bu soi tei kubui baike hamjago tamne hinba ang aborok no hamjago subrayung omono sawo asano na okay mane klaisa kok ba ngke neng ranggenang da simung genang da phan genang da jese area phon nang ngai tongdi nini a area o nang jeno tui genangi tongo abno tui nang kungta sukdi god verse 24 no kisi sabai ke busina thangkangke abo bokongno sawi tongkangke 1 Corinthians sengje puila porimani 1 ni 31 no sawi tong kok bu sathe ke arau seng buji mano kong sugnani no hungke nini rangno tui ya subrayung no tui se nini phan no tui ya subrayung no tui se amen nang mungsasuk nini sima rang mano tui kungta sukdi kok kotor ta sadi sanani nuke nang ang sabo saimandek angka hamjaknai angka yapang busuk angka bebak ani jarese nang kethang nang ano tui si kungsukdi kethang tongi je manmani a manmano tui ya kethang engai asaimani ya gulo sikata nang kethang sabni jariba ranggenang kata nang sabni jale kethang tongile ranggenang khaba do nang phangenang ta tini sabok kethang tonile nang tini phangenang ba nang ya phangna ta pokdi aya phang angse ano tui sinung kungsuk di knisao amen praise the lord abo seseng porte seng tam nukhang ke oro verse 9 okong sao the believers in your group who are poor knisao poitu khlainai nei seng tonglai phano sengsaro to kisa kosok hasir tonglai ble rango bigra rango gena getaboro samno saitong puiler barson rango gerei jagao gerei sengsani mani khniyo gerei buksa bigra borono puila saitong rau tamni saitong ra the believers in your group chini group pa saitong hota nongni group believers nor poitu khlaine group ngi tonglai ma jagao tomungno bigra tongo hungke okay in your groups who are poor should be happy ni so potong thok tong ni so hai nang bus bigra hangke bigra ma baile ta mok jani tongba ni tong thongna bagile bigra ganang tamni phaina klayaro
kisa wansuk jani kokda tong thongmung bai rang tam relation tong ba tong thongmung bai rubber bagan tam relation tong thongmung bai dalan nok tam relation tong tomunu tongu hungkangke khoroksa mokjak borokno waisasuk dalan nok rok achuri nyai bombo muni nyai di ana sing khoroksa deeply mogui tongnai deeply tongthogyangui tongnai no samung kahamon songui sardi abai dalgolia heda ri naithokuk branded ri phan sumri dibono haiphono bo a mokjak ni ongkhori phaimanya because bo nangui tongmani tongthokna bagui rang buya ri buya sompoti buya bo nangui tongmani tongthokmung sei abo sompoti manma bai tongthokmung phaya rang manma bai ri ketal man bai dalan nogo sogui mani bai tongthokmung sokpaya tongthokmung mane tongthogui tongnani bagui tamnang kangke aba again puilaon seng pailekha okay bokhe rang no tuise kung sugui kokotor saitongo bokhe tamo phanno tuise rang mane a phanno tuise kokotor saitong kung sugui tongo thasing sungnu khoble rang ganang nang rang no tui kungta sugdi phan ganang phan no tui kungta sugdi nang siu sungsaro a simana tui nang kungta sugdi sugnan ka ano tui sin kung sugdi hallelujah praise the lord ga ojaga tam saka nang bigrangi manu tam khaba moto direct sauce tongle nang bigra nang tongthokdi tongthokna nangnai nang tongthokjak da aba haya tam sai tongba jagao should be happy direct command sobo dagi tonge deba tongthokdi mane tamba dagi mani tongthokjak da mane sungmung boro nang oroke tongthokjak da ro hingya nang bigrangi tongma no problem thai phano tongthokdi dagi ja tong Sandingan ang barono tongthok di ne. Muni jatong. Hallelujah. Why? Ini prasno sungpiro hanya hayaro. Tanggei. Boto mas sung sinai ble. Ana bigra nung mas nung tongthok di ni sai tongkho. Ado na. Korso barono nang mai kiri nung mani se. Tamni sai tong ini. Bonono sujol jagi pon sungma saiman pible. Anoro mai mase nui tong mas nor tongthok di ni sai tongkho. Ini mamle. Nung hapal kaya borok tai kiri ini mah kudu ka man nung. Sajaga sitong malam nung mana sajaga ini pun kudu rohor mamle. Nge tabuk tongthok di ini henti ni wo. Tanggei ini prosno pai mamle. Tanggei yang tongthok thai. Hallelujah. Why? English saban sa why? Why should I happy? Tanggei yang tongthok nai. Oro obaken sao. Because God says that they are valuable to Him. Bo bigrang katam khaba. Bo kai to ni mokolo tamo. Belai ke valuable morok. Bo se bigrang ei mogi phan tong khana. Bo bigrang ma bai bo belu kriya ba haya. Kai to le bono belung jak ble. Amen. Sadning kan borong tongthok di. Nang Kaitor ni mokolo belai morok ni sadik. Nang Kaitor belai belu gnang sini sadik. Amen. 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 Kok khabu se. Because tongthok di ni dagi pai ma bai samung pai thangya. Tangi tongthok na nang a reason sai mana nang nai. Nang ba tini je dino buksa maybe tabuk phan buksa ngai mana nang. A buksa no wan sugya oi. Kaitor nang besek kuplung. Abno tei sai mani sin nang tongthok sidi. Hallelujah. Praise the Lord. 소신 똑똑하시고. Kaitor kaham. Okay. So 아버님 bagino
puilan pat paigrakha because oro puila ganang rong sanang mani pia heda because boto daily no mini rang no tei potrengo pia bible bono khop jaglia puila samno khopka grisana khopka tamni saka ei nin rang krei tamon jangnang tongthok di nin nokka ham krei tamon jak tongthok di boindono sak nangya tam khaba tongthok dek tabo krisa sangi mano tangai hinai ansa serai da rang no tuye jaga no tuye boindono samuna nang nangya sakda nang nangya abon tuya nangani mokolo oro nangani mokolo belu gnang angno hamjago tongthok dik serai da pai thangra khan bigrani klaisa kano tab next part ta mongka ke the believers o gnang bahai no poitu kriling ya bo poitu gnang no ai poitu gnang rang gnang rok poitu bo gnang rang bo gnang ei poitu gnang rang gnang the believers who are rich should be happy uma bono sai dong happy bigrang tamsa bigrang tamsa tongthok di gnang tamsa tongthok di bigrani karon ka tam tongthoknani kaitoni mokolo value ambai tongthok di tabo gnang non tam sawi tongthok di bin tamsla ei abnai legana tabo botangi tongthok nangnai God has shown them they are not so great bono ko tangi tongthok ni sai tong neng kaitoni mokolo amusuk value krei ang poritong khana pili because God has shown them they are not so great ganang no ko tangi tongthok di hen nini ganang kaitoni mokolo amusuk value ya so nini ganang jehetu asuk value kriba nangabon bagi tongthok di tam dilar ka bodo buji ka tabo ha buji ka buji ko gernya hongke kaitoni mokolo nang value tongo ambagi tongthok di hino ganang no hongkangke nini kuno value kri ambagi nang tongthok di mane nini rang value kri ambagi nang tongthok di Mabujika rang no tui neng tongthok di ni saya neng ganang ba don nung tongthok de haipana tongthok mungo rang ta khop di nini rang ani mokolo value kri nini rang ani thani o sugya nini rang mungsa phano ya ngtabuk tam bujika sabuti sajako kharo Kerida gana, piam korong nin tamsa, kerenya ketam ni sa ang ani mokolo neng belai morok tongthoti, genang ketam sa ani mokolo morok ni saya, nini genang rok ani thanio sugya, thai tongthoti. Oke, kisah abung kena, ada mana? Oke tahu kena di. Brother Swami kisah add kaya. Hallelujah. Bigra anu kebo saja phano bigra sauta tahu kena di. Ani rangkri phano anu saja phano ang buksa phano. Kai tu ni mokolole ang value tongo. Bintam tong tong nani reason. Heda? Okay. Agak kai tu ni mokolo value tongo huni bos haiman mani wo. Bini khatung mata mungi thangsinai kai to rungi thangsinai. 100% biang sinai bo. Sung thasingo 100% 80% sereng paijak. Faith ni poreno okok sajagi tong nable. Bini 100% faith poito biangi thangsinai
100% Kaitor ni faisingo je faith poito khlaine rok borok tamo hingke wisdom gnang ongu bini wisdom tamo bujimung sokpaikya tamo apply khlaikya bo Swngchar ni mokolo ang zero phano Kaitor ni mokolo lang hero ble 100% athini utamung thaka bini tong thok a je mok mung dai mane convert ngai tong thok mungo sogikya amen nge tabuk poituo bo 100% Kaitor ni fasing mane tamo spiritually belai ke rich bo pholao bo belai tamung kha gnang position bo thangi sogikya na sigi na emba sida ribo sitra nok bo sitra mokhang bo letter patra phiaba Kaitor agin sai paija you are very valuable in my eyes ani mokolo nung belai value gnang tar mane tamo sa borok le Kaitor ni mokolo value ungba gri ingma boine value ung no je gri Kaitor ni phasingo 100% believe khlainai boss Kaitor ni mokolo value gnang ongo 100% Kaitor ni mokolo value gnang man tamba spiritually bo 100% battery full joto bigra no Kaitor ni mokolo value ya je bigra Kaitor na 100% ke okay kai 100% ke je bujinai borok ana zero hun pano Kaitor ni mokolo ang hero ani hero Kaitor se okay 100% ang Kaitor se aba hai borok tamo spiritually Kaitor 100% amen so 100% ma bagi botam loi tong thong mau bo 100% ke tong thogui mano during buksa zorabo kok busi jamangka hallelujah ke tabuk gerei sana tong thok dihin puro jefur tong thok dihin jaka normally gerei sa tamno tui tong thok ba nang naini kwangku Christian rok Swngchar ni mani khni manmano Kaitor ni blessing jaglayo kam ke khel kainai di ei nono Kaitor Hamari ei nang bigrangi to nga Kaitor no Hamari khliata nahare ana Kaitor baga Hamari khla bike rekha gari rekha agartala jaga pai rekha bokhe a Swngchar ni mani khni manmano tuise Kaitor ni Hamari jagi tongo Kaitor ba borokno Swngchar ni mani khni ride gnang khlaibo wisdom se gnang khlayo Christos se gnang khlayo waisapang tawan sugdi okay Ephesians chapter 1 verse 3 okay nor abu pori fru maybe abo Swngchar bebak supung jaka hanai bujiui po pori laina actually no bo jaga gnang khlaijak bo jaga o kupulung khlaijak pori nila 3 Ephesians chapter 1 verse 3 Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings kok broga kok awat kaise krika bebak pholao gnang khlaika hnei kok brog wat rjakrai pholawat krikhata haipon gnang khlaika ba ya pharka hnile tongo but aya pharjak mani bobo ya pharjak gangke all the needs spiritually wo je nangmani gnang rok aborok no chukna hani bebang tiklai nono robaika praise the Lord so waisa pono nang bike paika gari paika Swngchar ni mani khni manka abono tui Kaitor ni hamar hini phunogui gnang hini sanata thangni nang abo tongui bo kunungya gari bo kunungya Kaitor bo gnang no kaon khlai hingke spiritually gnang no se busigna ble tini kungma bor nin gana basa hoino Kaitor tamria to Kaitor no a Swngchar mani manmano Kaitor mani hini phunata thangni what you get from God as spiritually tam man khanang busuk spiritually develop gnang jak
a ganang no tuise nang ganang phunok di. Hallelujah. Yang ke saitong gari rekha jaga rekha do hangke kaitor no okay asek bless khai ke ba kaitor no tui srapsa do basai kok sala ang mokolos numa kom khuk sos mang tu je tini hai danala hai ganang mane baba bising ti se ganang bla yes or no molbrum lang ma bising no ti se molbrum lang ma bla bufro busang no ti molbrum lang bang khaba molbrum lang ma bising no ti kaitor bai kerang ma bisingo kaitor tong ma bo bisingo a bising no ti ke thaisa pa nong khoria sosma kri po mokol ruk thalia po ha asang muitun narang male boyasang kha po a soi ganang no ti ke bosai me na di pa sungsani ganang no ti ke boro proud feel khai layo sati sungsani boro rok sungsani ganang no ti paile yang itong la sitang ni sari angka phalau ganang siwan ni Sura bijika kai tani kong kha layer ganang besek bisunga hawi man saka saka porike saka saka bang pai thangnai hallelujah kai tor waisa por ni sungsani ganang la kaun khaya hada sangmu nang je ba bono nango hongke ri nai miskana bla khasi sila biang ke bufro sungsani bo kama bisingo bo kama biang kamai thangmai ning sai mansla bla phiaba soi soi kai toro tongnai kai toni bsaro waisa pon sungsari ganang no tui kong bo saya bo bobo tui ganang na musungnai ba na musung thang hingke pholao se spiritually se ganang di hallelujah because nang nini rang bai ke kun dino bemar hamri meya nang nini rang bai ke kun dino bebak samung nang sari manya nang nini sompoti bai ke nang kun dino kai tono khak sang rekha hamri manya sangagin nukjak iben thasingo kom khorsaka tamo Hebrew chapter 11 verse 6 poito khlaiawai ke bakai tono tar mane tamo nang spiritually ganang ingjawui kai tono kun dino kha hamri manya ga a ganang no la botangi ma sakaba tongthok di hine ai nini sungsar bigra phano nung ba pholau ganang jakble tongthok dik nangani mokolo belu ganang se kangma jorao pholau torjak phano sungsani kri ni bagai borok complain ro a sungsari kri no ganang na thangtino kai tono yakre ro khela khlai ka kok no bo oli pholau torjak si buibe compare khaine ba bin sungsar bigra sungsara ganang na bagai bo kai tono yakre klango angke spiritually drying thangpayo yang buyangai koru bisika nung masaya mas ka sangi tongkha bohok buk sangja it's okay spiritually strong nable nung ganang nable tongthok di bok phari thangteng bukso khamai thangteng okokrok thut tam kok nai Jisu Christ bin buk sawra ran kha bo chinta rakha ke ba pholau ganang na bagai ministry de cheng khaba bo tangi sengya khosla ministry sab sengi manba pholau ganang ge to bo pholani samung se abo ka ba ganang ge se pholau bo borong bagai manne ble rang bag jana ge se rang rei phana ang minister post nai mano rang ganang ba ang se mena nana ei na de bese korol haida haya rang de budur na ble rang tong ba gesin ba sungsani business ya ba sukna hani business okay tini kemau business khanya musungna the kingdom of God the kingdom of heaven obosuk bara highest business te kri all business ko borong mo thango sungsani business ge nung simi ganango sungsani business personal benefit abo temporary but heavenly business ke borok no sum mo thango Hallelujah. so nung je business ha habjak obosuk bara business koto te kri Amen. Hallelujah. Hallelujah. kero bijika abo borong save khlayo aboni bagino
Ganang tam saka. Nung mo tong thong de. Happen tangai. Tangai tong thong sa. Ni rang ran mo ko belo kuri. Ketar mana bono tam sai tong. Nung spiritually big rangi tong ka. Okay. Tong thong na ka nung ni rang no ti phan tong thong ki tong de. Tong thong de sa ka bo kong sanai bla. Hey. Ang basa ganang ka no ka. Yang la kai to tam sai tong e bisingo. Ni niya je rang ganang nung sai tong mani. Aba no belo skri bla. Ang ma bono no naya bla. Tar mana bono bo indication tam ri tong, mane tam no signal ri tong. Nung big rangi tong ka pholawo. Okay. Nung phola big rangi tong ka. Kau ro bis tong. Gatangili bo phola big rang na klanya ba. Because khoroksa swngcharo poito khlayo hni tong nai rang ganang. Bo tangi phola big rang na hinke rang ganang ko ngna bagai swngcharo 100% na nango. Nang ang ora haka tong to tikuni rang rang dang no. Tini hajara miss. Nok to baksa khaipan phai kena. Okay. Kenale miss. Nole beton phon manane. Chagir khai tong memba. Sing clear okay. Ko rabar ma raja kala. Haka tong kuni rang nang ne se. Sadroble tongo Kaitor na ya menas khai. But ganang kuk jagala sing sogoi mani ya. Hai ka tong lai le. Ha? Tangla Kaitor kun dino. Hai ang khulogoi bahai kiklai rohor ya. Because Bible on saira jak ajidi sadi. Heda, hai ban borok lamoro klajak manam sungjak lai tamjan. Lama klai mana ini Bible saya bela, klajang mana ini aji di sadi, shelen ke maita sadi, pakya. Okay. Semua sabta kasih bermatang lain bela, mau kerja aji lanjut pakai, masalah lanjut bela. Haleluya. Getabuk, bokok terus hawi okok sok pakyan ke, ranggenang nong nani hingke, sengsaro 100% rendah nai. Hai sagle neng. Ka ang swngchara 100% rena thanga tamung onai Kaitor 0% ngi thangnai Kaitor 0% mane tamo poito krei. Okay, poito krei mane tamo phola bigra mane tamo Kaitor ni mokolo belo krei. Kaitor ni mokolo belo krei mane tamo komormo nukhna bla ang 100% swngchar ke rang nang lengo abs Kaitor ke 0 ngi thango. Ang Kaitor 100% kene swngchar big rango haipon Kaitor ni mokolo hirungo. Bushe ki khela mar. The challenge 5 la borong thanibo ang khaba gari pa musu jada. Nang boda musu to nakara bari thanane. Kokto busi to. Okay. Because Jesus Christ big rangka ganang no suno reka hakin sengtam musi laiba. Because nang amono ke saka sakan phorang ma kabu loko no ba nang bising no bada sanai ba nang deba khlo kai phime bla haida haya layer kasi khulong ma kabu ta but layer khulokte tin nai ne mata mo a Jesus Christ keringa telangka okay big ran mane big ran telangka ganang no reka hanmani am meaning ta mungke seng pholao big ra engjak boke pholao ganang boto daily se Kaitor bai 100% deba sengna Kaitor kusukrei pura big ra 0 bini 100 no sengna reka chini 0 no bonaka bo chini 0 no nama logologi no Kaitor bono yakare reka Kaitor yakare ya deba yakare mabagani bono bothare mamle Kaitor logi tongke kebo yakra rima khamo bono thapra nani bono bunani logologi ni yak soi thangma khamo logologi borok thapla sai thangamo
ha Kaitor ni bung no sain khui mangra ya hor ba je kok ma sainala moje a Kaitor no se bui tonglayu borrok haipan se kunu ya tarman tamba afro Jisu Christ no Kaitor yakari pe kageno Jisu Christ no khukti musulman dino Kaitor logi krei Jisu logi krei Ustari tong puro Kaitor Jisu logi krei Bin kenapa? Yakar isa kolodi. Yakar mani kok bon niji buku be masaka. Eli lema sabathani. Oh ani Kaitor nengar tam yakar lang. Bobin ku be masaka nabla. Kaitor yakar isa kuno tam ka bo baganong kamu. Hai get simani wo. Dino no. Kaitor yakar ka. Yakar emang bagi do. Bono borok bothari manka Kaitor sumso gnang rokno spiritually dry rokno kondino logi tonia bobai tongi meya ge sini spiritually dry no bo naka bini spiritually gnang no sungno reka sungsu thnya namoble bo mathikya tangi Kaitor bono yakare reka haleluya kok bujikada gata kerei gnang ma sungtam noka kerei phanang de spiritually gnang de gnang no ungkele gnang no nang khatongi tongkle nang kondino spiritually gnang ngi maya because gnang na bagai sungsara jora maru sungsara jora rakhe kondino a borok spiritually gnang ngi mas maya bo kok do bujika okay gatabu ngisai da tongsinani kok phayunai chai da tongsinan phaisine ble samung tangla thanggen jang sungsaro engising na ko ba samung tangli ya sala ya tongsinani ha chai tongsinani no to ajidi sadi ajidi gnang didani saba sungsaro tongnan bagi tam nangba sadrop samung sungdrop ri Sung nuk knablabo Galatia por lepro asai pur tam tu phai pulalang ha thang pur tam tulang nai pulalang hain sanable borabo Galatia chapter Galatia da na Timothy de kana ha da por nyelen ongkhona khulok kangke pogero ta thang tangam bagi tikla nyale anta Timothy da Galatia da Thessalonian da bobo mutu tongbai kyo 1 Timothy chapter 6 verse 7 Porde korang kotorke tam tu phai kya sade ningkana mor sungla tam tu phai nai tam saro pordik mungsa boya pulang sin paket do kher bai ri phai do seno sungsaro tam tu mukha ha mungsa boya he jeng sungsani tam tlangi man mungsa boya to tong kor su tlang manai ro khangaro ko pomoi ro maya hey next oboni bagai chini chamung nung mungbai ri chum tongke usungkha nang nai ni tam nang ni oro sungsar thangna bagai ni ya lasima singsa kholop jak theng ha bohok phungu phaisa sarige phaisa masa theng masai tongo sumjak usung khable haida thuma bohang talapon thuimano okublonga jai tam khaba ha pet santi dunia santi ni tongni kok bohok okublonga nunja phon tongba mle next time sa genang ungna nai ro kelok jago khana de kam ke ake borok siawo tokodi tam doba na por di puilan part no genang ungna nai ro kelok jago okay belok jak bung jotoni bagiya osungsara kisisa extra ungna musung mani sok pairna musung mani abusu sunu belogo next
Obviously mungse nung to masai tongnai ble oros nung ganang na musung ko ba engke mungse dera korong khagen tamung kha belok jak mung problems amon pore ngake hey pakya hey okay chalo gaijar jak dan sakamu okay gaija rezago sarini gane mono gaija na musung khe Swngchar ganang na musung din sari mono musung ja ka ting tong gang hallelujah sadi Kaitor kaham goro sing verse 10 phaile wana sini je main James so tamni sakabono tong thok dili ni satika abose hailalang kari jagi nagedi Kaitor tamni saka they are not so great nini agganang rok ani mokolo agrei to khobjagya hangna bla rich people should remember they will die ganang rok su thiglang na haima tongjago heda rang ganang rok tai thigla haima tongjago heda botai thigla haima tongjago ambange tama sakao jagao rich people should remember they will die bota pokthung bo thini jatno kokha bose nang tini rang ni sai tongo thing tongo nini grile hingya even bible goj ka e nang ganang no rich people ni sai tong hable mono ganang ni sai tong yada aipan tam saka ta pok di nang bo thini jatno kokha bose nang ganang ka tam khaba nang ka tam oromang ha kesengi tong nai nang bo ma thini jatno ta pok di obigrani bagai kun phan sa saja ka se explain ke nangan mokol belai moro ai tong thokdi ai thang ya da meaning le na hari example point na har jaw kha like a wild flower quickly dies in bolong ni khum sa jago nok ni phanang di ba wild flower no tamam bolong ni khum nung bolong khum haise okay bahai ke thiyabo quickly heda quickly bolong ni romni sing nugo nok ni khumi ya barik tongmon barik su ta phon barik tong khuble bolongo barman ko ekটু khum tong nai di phongo baro ang sa tong khang ke no hoina ni sangkha sari gong ke kus kri kya bobar se kri kya okay abai khum nu khlam naro boduk rokes kesenjar naro bolong rogon nag nai di phonga siri baro di baro hoyo ke sari gong ke no kus kri kya bolong ni khum jago okay when the sun rise sal jefur tungnai its heat cause plant to become dry as a sal ni satung tam khlai ramprari khibuwa khumnai thokno their flowers fall to the ground tei sarigong keno haw klai thang payo samno saitong nung tini naithogile tongo di borsani bagi sinnang ni samani ko gedabo ngunang ro dati thiyo nai nei di khel khainai nang rang ganang ko parao society wo dakti thiyo bemar bo lekha bai abini hospital bo borong ni bagi no as a vip rooms ro cabin ro bong bagi sik heda a litaro 2500 টাকা দামনি tui rok sab nangba ha sengba kangkes paikya tui ganang ka senga nungis na khai no kok busi kana bla mia da sakama sini chapa da 2 টাকা ba seng ko a seno 10-15 জন slami nang pai grau bin le kapsos 3 lakh pu
bo ganang hinle gois to actually bo gos ganang ya kun belos kri ke bin rang nin le 2 taka se busuk belo 15 jon nangi tongo bin le kapsa 3 lakh bina rang belos kri kong busi tong noble sadi ganang rok di bar sabara ya ni sadi sa ning ganang borok no nin ya ganang no soi kahamo convert khanya musungke nisre Kaitor ni hawa suk siteng ni sade amen so tamsa how klai thamun sau na they are no longer beautiful how klai jana nungte khum da hamba ha babar su sunjak liya hoi thangka edona ba sipan nang babar nogro kholi to khosai to phaiba belu kriya bo kapik jana simisa bo tamo kapik jana pake thangnayo Ranbir Kapoor ni bini babu Shashi Kapoor dangkamu an nayok Rishi Kapoor tangtangi saitong ke Wamalia bono balna ni bagai Tamalia bo gunanya da asake belu krikha ang kahang ko photo zoom khaine kya sinoni ko berai tong ma hain khana wasur bono balmane awa norok bini aborok balmane photo rok internet search khaine ne di ang kahang khel khaine man hai bobo site branded warok na hanamo ble man thokliya ang tang muito mang kha sum sang ke manapro ni bin incident shortage sing khata tangle Mumbai rok to belaya pa herok ganang tam khajane okay doko kre thima puro to wa ka hamda hamjata doesn't matter but Swngchar ganang ni tongphano jora jora arang ba haino samung su gyang thangpayo okay so amoni bagino the flower fall to the ground okay they are no longer beautiful tai nai thokliya in the same way ni so khana deo partner rich people will die when they are busy in their work por khana slap ka bob bini samungo paile angi tongma joron bo thik paine ni so ganang rok ganang engna bagi kaprai tongma joron thik paine kono bisika bini to lengla mungsikrai bora da sikla da samia bota ganang selai ganang selai bini to target o ganang selai ganang hni paile angi tongma jorono bo gaje paide sadi gaje painai then they will have nothing this thanggang ka ba bini tongma rok tamu thangsi nai kono phanuya okay so de kai to kaham krok layan seng Ecclesiastes seng pungo porikha bo tisu pore layan phrangnai ni chapter 2 verse 26 phrangnai ni chapter 2 verse 26 ang poritong khanadi the person who please him Proverbs ni yagulo phrangmung ni yagulo chapter 2 verse 26 tamni hinba mama kheda ang porin khanadi noro mili taro koekta thik ring thik ke sinari the person who please him God gives wisdom ni sao Kaitor no je khapri manai rok boro hongke Kaitor by wisdom rojago
knowledge rojago tei tongthok mung rojago amen saborok kaitono kha phuri mannai rok saborok kaitono kha phuri manke poito gonang rok poito khlaio ke kaitono kha phuri manya kha hamri maya haingnable nang poito khare khlai nini poito 100% da nang sabno kha phurro kha abon bagi nang tam mansinai wisdom knowledge happiness tongthok mung amen but ni saw the sinner sabno sinner hanke kaitor kri rok kaitor kri mane tamba sumsok jisu sokpai ma se seng kathar ni tini goslayo jisu kri mane no sengbo sumsok no ambagi tini kengma borok bo okong no sai tongo borok bo sumsong ta borok kun nin katharang man hoida tar mane tamo an thani jisu kri ko bamo sumsong ta hani man sabo bosaya kok saya thing sawo borok bo sumsong ta tini to ang borok ni sinimung man ma bagai ang tini kathar hinyable ani bisingo kristo sokpai bagai ang to kathar ani phanbaila ang kun kathar ngai mayano ani bisingo sokpai jak bang saiman ta kathar mani binle bisingo kuskri ke ba bo saimia ta bo kathar da mane bo kathar jinis to bo sais mayako an bagai bo ta masa angle sumsok gana tini nang believers rong bisingo bo nai nai di bomong ke goshu believers yang ke goshu sumsok okay borok sumsok ya sumsok ganang ya hanmani ya borok sumsok ganang no but a borok bisingo kristo hapai mani bai sumsok kringi thango ini kristo ganang da bo se kokke kristo ganang ke ninro sumsok krikya gata bortam saitong a kristo krirong no he gives the task of gathering and storing of wealth ni saw ama hai borok ke kaito tam khlai saiman Swngchar paileng na bagai task kaisa game rok ridiba no omo khaidi nge nang paine am hai nge borok tam khlai task riru labor snamiro ta nini samung tamo suddo Swngchar kolam de khiklai nani ranga jinani dalanti sanani ganang koknani kaitor boron task ya farro ambagai nung o kaitor krirong na ganang manu khangke bakhayung mi tangdi kengma ang nugo bo kaitor suriat bo batang se mana kalai kya hangwa dele mukti be kungti be suri ang ka tang malang liya gobang ma poito khlajar ni complain biskan amble angka borok suri to mane akai a borok suri to mane abrong tai sakukta bong no ruo aram thangpan ma sasiwo thangi payu yangle amorong no ganang ngrana ni bagai sabo task ya pharir kaitor nor ganang dik nor rangrang dik nor kon dikiklai delik tangdik building kotok tangdik kaitor boron task riru tang task riru okay to hand it over to the one who please God আর borok salsa bemak aji bai ready khaibe lagda aborok salsa ta mungnai kaitono kha phuri tonai rokno kalai sakan without mehnat kolonti khiklai jat kheno kaitor aje poito kri rok aji mani no aboron ke bothar khibai nai bothar khibnai bolte bor tanji komon nai ka ba wild flowers ka ba abo ta mungnai convert ngai poito khlainai kaitono kha phurnai rong thaniwo tere ke transfer ngai sogoi bai nai Amen. Malik ba boros hamtang ba labor sutango labor no tangna ready Swngchar ni ganang rok saboni labor kaito ni labor saboro ni bagai bonok kha phurnai rok ni bagai pore di kok broga baker sija ta milir nai di amni himba kaito no 26 amni himba kaito no bukha hamrunai rok no bosian te rung no rugo tamoke sumso ganang rok no ke kaito no bukha phurunai rok no rona bagai borangli ajiru nukhona ble srai na ble phia ba aro te ise kok boso tangko abo ba haine meaningless no busgona ble haine sija krida porla omo botu gya log ba no repeat please okay nung ba haino
ani bagai ajiu bufro phaino na na sing ta tongdi abo no bano refring ma haise mani bo kunungya kok boko sam bagai rimaru odek modek pore ule kan khoi na sing tong tong sidi o building bani bagai tangsa ka no ro nei kok boko sori rimaru ab magino this is also meaningless a building no mani buta maya butamo thasing pori paikena ble phaiprobo tubuya thangprobo pelangya gitei tamni ba building ni da buni da paikha nilaka tong nango nongke kaito good purpose ni bagai ni rohaino add khlai renai nung kathang tongpro use na bagai tomuno riliya bolte no sok paile bolte saimandi abun ni langmo nangya already sajak this is also meaningless a kaito ni labor of building koto koto tangka abo to kaito borong thani hanover nei nindo sok paile bolte no tangi sok paile nung proshno ta khaidi abo bahai no meaningless no sok pai bu kunungya sok pai bu kunungya nang suguin tong hungke bahake arrange ngi nindo sok pai nung abo no tei bokrok bihina nangya kalai sakani no hanover nei bodo buzika serai da sedi kaito kaham orang nable angke to verse busuk 11 jora pailai manlai graka